kita bersama-sama mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Sebagai tanda syukur kita kepada Allah atas nikmat-nikmat yang telah diberikannya kepada kita. Kemudian salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan para tabi'in. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, dari Abdullah bin Umar bin As radhiyallahu anhu, ada 5 macam. Siapa saja kalau terkumpul 5 macam itu akan bahagia di dunia akhirat. Mulai dunia sampai akhirat bahagia. Kemarin sudah disebutkan yang pertama, dia selalu dari waktu ke waktu membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian yang kedua, yang pertama orang dari waktu ke waktu membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berzikir atau mengisi hidupnya dengan makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kadada yang memberi aku, kadada yang berbuat, tidak ada aku berbuat baik kecuali Allah Ta'ala menolongi. Aku bisa menjauhi larangan Allah, juga Allah Ta'ala menolongi. Muhammadur Rasulullah, selalu yang membimbing aku kepada pengabdian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ini dibaca juga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, wa idza btala baliyatan qala, apabila dia kena musibah maka dia berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Itu minimal buntung dulu membaca itu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Orang hilang sepeda motor, bacanya itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu dibacanya. Membaca ini disesuaikan dengan keadaan kita. Dengan buktinya, bacaan aja innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awaslah kena yang menyuntan itu kukuliti amun ku dapat. Nah, tapi maka innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kukuliti kena munnya dapat kukuliti bujur tuh jangan kayak itu. Kalau proses hukum ada ini dibantainya anu tadi. Bahati-hati benar wah inilah. Bahati-hati benar. Di mana-mana orang maintai diintainya. Bubuan anu nih yang bececuntan itu dijagainya benar, diintainya. Nah, jadi wa idza btala baliyatan qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, la tuksirul kalama bi ghairi dzikrillah, jangan terlalu banyak bepandir selain zikir kepada Allah. Bujur juga bapak pandir mung kada jadi baras, kada jadi pahala, kada usah bepandir lah. Kada usah pian turang beelang lawas pandir terus pandir masuk pian minta maaf benerlah. Ikam aja duduk sini hadangi lah. Ini kan aman aja kawal. Aku istirahat dulu di belakang. Uyuh aku uyuh menangarinya aja pandir. Siang malam. Itu kalau orang ketujuh bertetangga, ketujuh keluar rumah, makanya bebinian tuh wadahnya di rumah. Ini kada mau mendengar pang. Orang lain aja yang mau mendengar. Bebinian itu rumah wadahnya di rumah. Ya kalau tuh wadahnya di rumah. Kalau ente sering keluar rumah bebinian lelakian gin rancak keluar rumah ke rumah si anu, ke rumah si A, ke rumah B. Akhirnya rumah orang kada nyaman lagi, kebiasaan di luar. Ya kalau bu, ya lah bu, iya kalau. Nah, dan bebinian ini kan coba anu lah secara hukum nih, perempuan ini tempatnya yang paling mesra itu di rumah.
Makanya perempuan ini tidak disarankan sholat di masjid. Minta maaf nih belum tentung lah pandiran ulun. Perempuan tidak disarankan sholat di masjid berjamaah. Itu laki-laki aja. Kenapa? Rumah tempat sholatnya perempuan itu. Untuk sholat tuh, sholat aja tuh di rumah, apalagi berjalanan. Ayo sudah diatur waktunya, jangan terlalu pender. Pasti orang disambate. Bebinian mana? Semuanya bebinian ka laki-laki kamu sudah sarik ya, insya Allah kada sarik di hati ulun kada sarik menyampaikan. Nah lalu ini belum tentu kalau bebinian kan kayak kita nih di Maninjau kan banyak bebinian yang turun ke masjid ya kalau. Nah ulama sebagian menyebutkan, tapi kalau ada bebinian nih dengarilah, kalau ada bebinian hendak turun ke masjid berjamaah jangan dilarang. Itu aja anunya, karena fadilah berjamaah tadi, tapi tetap disarankan di rumah. Ini kan hal untuk sholatnya, jadi lebih afdol di rumah bebinian. Cuma kalau nya hendak umpat berjamaah ke masjid atau ke musola jangan dilarang, biar aja, dengan syarat perjalanan menuju musola masjid itu tidak berbahaya dan tidak timbul fitnah. Kalau datang di masjid itu, kalau kada ada sidin, sedikit orang begitu sidin datang bebinian tuh berpuluh orang ada yang berminyak rambut, artinya ada yang dikehendaki bubuhannya. Nah itu timbul fitnah, kada usah datang ke masjid. Mun aman-aman aja, nah ayo silahkan. Tapi kalau untuk keluar yang kada penting aja, baik di rumah bebacaan salawat apa, kalau pindah tersambat orang, habis pulang pahala sembahyang malam tadi berjamaah di Masjid Maninjau, umpat mendengar. Ini kan ganal juga. Kalau pahalanya nih umpat di majelis taklim lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Habis semuaan pahalanya. Kenapa? Malamnya beribadah, isuknya menyambati orang hari-hari kayak itu. Maka kada mau dengar, lebih mendengar bubuhan hantu didengarnya. Masih aja kada melihat kemuliaan laki, masih aja kada melihat. Masih aja yang hak tuh disampaikan, ya kada mau menurut. Yang hak disampaikan, ya kada mau menurut. Apa yang diturutinya? Hawa nafsunya aja diturutinya. Kada dilarang jopang mendatangi kawal, ayo mendatangi cuma jangan terlalu lawas sehingga mengganggu orang. Orang kada mau bepada pang bulik sudah kada mau pang. Dirasa-rasa aiki apa juga seorang kalau orang bertamu ke wadah kita. Jua bertamu ke wadah orang jangan nyolonong plok masuk langsung ke kamar tak. Kalau masuk ke rumah kan itu kan kada boleh sudah. Ini langsung masuk ke kamar pribadi orang, masuk ke kamar guring orang. Ayo bayangkan pian. Kayak apa adabnya nih itu, akhlaknya itu nggak tahu di mana kamu ambil ilmu bubuhannya itu. Masuk ke dalam kamar, mengetok. Kayak itu mengetok, beadab juga kah? Maka sudah dilajari. Quran memadahkan, ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu ala ahliha wa in qila irji'u farji'u wa huwa azka lakum wa athhar. Hai orang beriman, jangan ikam menyelonong masuk rumah orang sebelum ikam hatta tasta'nisu, artinya berjinak-jinak, berbaik-baik, minta maaf. Misalnya pembantunya, penjaganya, itu tasta'nisu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Minta maaf, bapak adakah hendak ketemu? Kayak itu tah. Bapak guring lagi, sidin istirahat, hanya perjalanan jauh, sidin istirahat. Mungkin 3 jam ke depan hanya kawa menerima tamu. Mak, banguni jar. Atau sudah langsung itu sama menyuruh bulik wa ingkilar jauh
farji'u wa huwa azka lakum. Amun ikam disuruh bulik, maka ikam bulik itu lebih bersih, lebih suci. Kadang orang ayat itu kan bulik aja ikam kada nerima, bujur juga, cuma kan kata-katanya sidin istirahat. Nah, termasuk astata nisu itu mengetok lawang. Mengetok lawang. Ini rumahnya anu aja, lingkupnya kedengaran aja rumah itu. Kita lihat, oh ini kamarnya di sini aja sidin. Oh berarti di sekitar ini dengan kotokan nangka ini mendengar aja sidin. Lain rumah sidin bebis ke sana hanya sampai di dapurnya, ayo catok nangka ini. Nah, ya kalau bebis pang masuk. Nah itu kada beradab beratan, kenapa inya kada pernah ke majelis taklim tamunya. Balah kalau kepada wadah orang tetuha kampung itu jangan mengetok, hadangi kecuali mendesak, hanya diketok mengetok tu pun. Assalamualaikum. Assalamualaikum itu pun. Kalau nya kada, siapa aja duduk tungguinya di muka 5 menit 10 menit kada kita tinggalkan. Kayak itu kalau hanya beelang sekadarnya. Apalagi mah anjur makanan aja lawan sidin, kenapa kada dititipkan lawan orang? Ini beradab. Jangan sampai dirasakan kalau kita kayak apa kalau orang bertamu. Nah terus itu kita kalau jadi tamu, kalau ada tamu kurang ajar kayak ini, minta maaf lo nyambat kata-kata kurang ajar. Assalamualaikum kada, keluar buka. Jangan kita merangut. Ini yang ulun tagur tadi untuk kita kalau jadi tamu. Yang kita tuan rumah, apa yang dipakai, jangan ayat itu. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah dia memuliakan tamunya. Walaupun ini bercatok kayak itu nih dibuka. Ini kan rezeki kita nih. Waalaikumsalam. Nggih, masuklah. Jangan merangut nih bangsat dalam hatinya nih. Beketok-ketok kada tahu orang guring, kada tahu bahasa sama sekali. Merangut kita jangan nih. Apalagi kita sudah ya silahkan. Kalau pang mau belajar yang aneh kadanya tetap isuknya kayak itu aja, aturnya beradab. Nih orang ini aku nang kayak itu aja mahantak lawangnya tetap sijin senyum aja. Ya isuk tetap aja kayak itu. Inya buta. Orang bungul kan, orang bungul tuh kada tahu dirinya salah, itu aja. Itu orang bungul. Nah, masuk dihormati. Kalau pang pura-pura kada, memang disuruh kita kayak itu di agama kita. Dihormati, silahkan masuk ya. Nggih, duduk inya. Kada bepandir tuh 10-20 menit paham sudah. Paham masuk kita kamar. Seberapa anu unjuk sudah bulik sidin. Dimaklumi tuh. Paham sudah tuh. Kayak apa orang ngalihnya menerima tamu, jangan berlawas-lawas di rumah orang. Kalau orang rancak keluar rumah, jarang di rumah, katuju di luar, makanya kada nyaman lagi di rumahnya sorong. Iya, nggih. Kada genah lagi di rumahnya, kada asyik lagi di rumahnya. Agung Jatmiko tuh yang ini kan no, sempian kan karena Agung Jatmiko ya lain. Oh Oni Prabowo lah. Oh ikam ya. Tuh nyembari kita kopi. Mudah-mudahan berberkat kasianinya andi berkah melalui Masjid Oni Prabowo. Dan kabul hajatnya. Ya kalau bertamu Guru Udin kan tamunya wah ini kan kalau dari Banjar berapa aja bis, kadang-kadang 3 bis, 1 bis, 10-20 orang.
anu ziarah biasa ke Tenggarong, Abu Tolha, terus Noto Igomo. Singgahnya ke wadah Gurudin tuh biasa. Nah, itu beribu manusia bagantian. Maka protokolernya diperketat di situ. Wajar, sebab bahaya orang masuk kan biasa rancak mencederai beliau. Dijagakan. Nah, ulun pribadi tanpa mengetok pun ulun bisa langsung ke kamarnya, bisa ulun masuk. Tapi ulun tetap di bawah memberlakukan ini, beradab kita. Guru adakah di atas? Ada aja. Nah, naik sudah. Naik kan. Andai kata semuanya orang kenal nang kayak ulun, nyamannya naiknya kan kada kenal, menjaga kan, kita menjaga bahayanya itu. Guru adakah di atas? Guru guring. Sudah. Aku bulik. Aja kena di bawah. Jangan, aku bulik kita. Kalau pang masuk ke kada. Nah, kayak itu. Beberapa orang kakawalan ulun datangi, kita ke wadahana yuk, kita datang lewat muka rumahnya, rampunya bermati, kita kada penting banarjo, hendak duduk minum silaturahim, kada penting sidin kada ada mengetok marepoti, boleh kita. Kalau hendak juga perlunya kebetulan perlu 2-3 hari masih ada tenggang waktunya, kada mendesak tapi perlu untuk kepentingan agama. Duduk kayak kita di sini, ditunggu itu kada diketok lawangnya. Ini perlunya hari ini aja lagi anyar diketok. Nah, itu yang yang idealnya. Tapi setiap kita datang rumah orang silahkan mengetok, memang silahkan, tapi pelan-pelan. Yang paling bagus, apalagi ulama, tunggu sampai sidin hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Sampainya menunggu ikam keluar, engkau keluar ya Muhammad, itu lebih bagus bagi mereka. Kada usah beketok-ketokan. Ya. La tuksiril kalama bi ghairi dzikrillah. Jangan banyak pender selain zikir kepada Allah. Fa inna kasratal kalama bi ghairi dzikrillah, karena banyak pender selain zikir kepada Allah, qaswatul qalbi, maulah hati kita karas. Kenapa karas? Seharusnya waktunya itu dibaca berzikir, banyak pender yang lain. Pender yang lain itu yang nyambati orang tadi. Hatinya karas. Apa arti karas tadi? Karas kajung, ngalih menerima nasihat. Nasihat tadi dipadahkan memamayinya. Kalau orang yang sadar, yang hatinya kada karas, malahnya nangis. Nangis tuh salah pang aku selama ini. Kadainya malah tersinggung. Kenapa? Banyak pandernya zikir kada telinganya kada diperdengarkan zikir, mulutnya kada berzikir, hatinya turut serta juga kada berzikir. Orang kalau kada berzikir, yang ngarannya kada berzikir tadi, hatinya karas. Hatinya karas itu lama-lama mati, ngalih menerima petunjuk. Tersinggung kalau orang menyampaikan, tersinggungnya. Padahal kada menyinggung. Makanya dilarang pesan. Nah, ini ilmu dari guru bahari. Pesan dari guru-guru, kalau ikam ceramah jangan berniat memadahi orang, apalagi menyinggung orang. Memadahi orang aja, padahi diri ikam sendiri. Makanya ngali banar penceramah tuh kalau menuju ulun rancak diambili ke guru, kada aku datang seorang aja. Inya di dalam mobil tuh bisa yang maambili ini, menyuntik lawan kita, ini sampaikan ini guru, sampaikan ini, sampaikan ini. Nah itu. Sehingga kita bisa tahan orang, paksa disampaikan, tapi kita ke lain-lain otak kita kada mau orang kampung. Di sini guru gudang judi, tolong dibahas tentang judi. Tetap kita bahaskan tentang judi, tapi kita kada mahantam orang kampung itu. Apalagi bebukuan orangnya. Apalagi kalau kita sambat ini orang lain tahu. Ya kalau maginnya yang berdua-duaannya aja gin. Nah, ulun nih si A, ulun singgung di dalam ceramah. Menyinggung si A di dalam ceramah.
Orang lain kada tahu, iya kada boleh, apalagi orang lain tahu. Kecuali orang itu memang mengekspos kemaksiatan di media sosial, mengekspos kesesatan di media sosial, paksa disambat. Misalnya Abu Janda, kada kekaruan pandirnya banyak merusak Islam. Ya kalau tuh pada saat umat Islam sakit hati disakiti oleh Perancis, inya beristilah pada saat itu ke restoran Perancis. Nah kan kada beres. Nah itu bisa diano. Tapi kalau pribadi jangan. Nah, jadi memadahi orang tuh kada langsung kecuali ya madahi bini. Paksa dipadahi berhadapan kada mau, paksa umum. Yang lain umpat juga. Kada masih. Nah lalu setelah memadahi orang, nah kayak ini nah malah membaca kalau teh orang kada mau menurut, lalu sidin sarek. Nah itu ciri bahwa sidin menyampaikan bahwa yang memberi petunjuk itu sidin, lain Allah. Nah itu bisa sarek orang, bisa marah. Kalau orang kada mau menurut, seemosi. Bangsat banar jar. Bangsat lagi sambatnya. Bangsat banar jar di Maninjau tuh 20 tahun aku mah ajar situ jarnya. Kada ada menurut sama sekali bubuhannya. Kada mah asik. Nah itu bapak mama yang ngarannya marah. Petunjuk Allah Ta'ala yang memiliki. Adapun amarah, makanya kita perlu pintar. Adapun amarah untuk menyingkirkan ketidakbenaran, kezaliman, kemaksiatan, marah di situ wajar, kita marah di situ. Memang ada harus marahnya. Jadi kita harus memilah dan memilih kapan menempatkan marahnya tadi. Bubuan nih, bubuan dai nih. Bubuan dai. Wa inna ab'adan nasi minallah, karena manusia yang paling jauh dari Allah adalah al-qalbul qasi, yaitu yang hatinya karas. Rawahut Tirmidzi. Ini hadis sahih. Hadis sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Dasar nyaman. Nah, kopi apa? Dasar nyaman. Ini kada tahu kopi kah coklat kada tahu nek. Nyaman kopinya. Nyaman dan berberkah yang manu akan nih. Jam 7:15 kah tuh? Belum lagi belum isya. Belum isya alhamdulillah. Kira jam 8:15. Kemudian yang ketiga, wa idza a'ta ni'matan, apabila dia diberi nikmat, qala alhamdulillahi rabbil alamin syukran lin ni'mah. Kalau inya diberi nikmat, tanda orang bahagia dunia sampai ke akhirat, amun diberi nikmat dia berkata alhamdulillahi rabbil alamin, minimal alhamdulillah. Kalau dapat nikmat, di antara nikmat itu ya kita kawa secara rohaniyah hadir di majelis taklim ini anugerah besar kan. Alhamdulillah. Dapat kopi inilah, kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah itu kan alhamdulillah dapat pahala. Nikmat apa aja? Nikmat apa aja itu dari Allah Ta'ala kita ucapkan alhamdulillah Rabbil alamin. Nikmat apa aja tuh?
Tes. Nikmat apa aja kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Syukran li nikmah. Sebagai syukur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. An Samurata bin Jundubin, dari Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Samurah bin Jundub beliau berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul kalami ilallah arba'. Perkataan yang paling dicintai Allah ada 4. Yang apa aja 4 tuh? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. 4 macam subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar. Itu Ustadz Ilham ya kalau tuh. Ustadz Ilham luar biasa. Siapa yang kau melawani Ustadz Ilham di sini? Melawani hebatnya, bukan hebat ceramahnya, kada. Hebat Sidin ini ahli berjamaah. Ustadz Ilham tuh. Arifin Ilham almarhum. Makanya Sidin istiqomah berjamaah. Garing tuh Sidin, garing. Di luar daerah tuh garing, dengan di luar daerah ia tetap mencari masjid untuk beribadah. Garing. Ia mencari, apalagi kada garing. Ustadz Ilham tuh. Di situ Allah Ta'ala mengangkat derajatnya. Meninggal sudah orangnya. Banyak juga tuh bininya tuh. Banyak. Bujur banyak bini Sidin. Cantik-cantik lagi. Bujur. Apa Sidin mengistilahkan itu? Istiqomah. Istiqomah. Itu Sidin mengistilahkan. Istiqomah. Istri 3 serumah. Itu jar Sidin tuh. Itu Ustadz Ilham. Tapi bukan karena bininya itu kada. Sidin ini tadi beribadahnya kita lihat. Jangan lihat yang di situnya. Dilihat Sidin istiqomah beribadah tadi. Sidin berzikir anunya. Masing-masing orang ada ibadahnya. Kita apa? Ya kalau kita apa? Ayo sudah sedikit-sedikit beristiqomah. Kita apa tuh? Kita apa yang kita andalkan di hadapan Allah nih? Apa? Nah, jadi kembali, jadi 4 perkataan yang paling disayangi Allah, dicintai Allah. Allah Ta'ala ketujuh benar kalau kita membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar. Itu yang baca. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Kada apa-apa yang mana aja ikan mulai daripada 3 ini aja. Allahu Akbar kah dulu, wala ilaha illallah kah, subhanallah. Yang paling bagus yang biasa kita tuntung nih, subhanallah, subhanallah, subhanallah sampai 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 33. 99 kalau ditambahi Allahu Akbar kabir walhamdulillah katsir wa subhanallah bukratan wa asila, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Barang siapa membaca itu sesudah sembahyang, setiap selesai fardu, ujar Nabi, diampuni dosanya sekalipun dosanya itu sebanyak buih di laut diampuni Allah. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, ditutup
Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Pas 100, maka barang siapa membaca itu, mengamalkan itu, diampuni semua dosa-dosanya, sekalipun dosanya sebanyak buih di laut, diampuni Allah Ta'ala. Kan mau jua bercahaya muha, ini kadep muhanya dasar hirang. Ini bukan hirangnya itu penglihatan orang kadap muha, bukannya hirang banyak orang hirang banyak ketujuh hitam manis tuh ya. Kalau maka untung benar orang bisi bini hitam manis, jadi kada perlu lagi nukar gula. Jadi ada tamu gula habis, tangannya aja masuk akan, ini kan hitam manis, jadi habis gulanya tinggal hitamnya. Astagfirullahaladzim. Nah, ada juga Sayyidina Rasulullah memberi anak sidin Fatimah. Anak sidin Fatimah. Fatimah datang ke Rasulullah. Ini waktu belajar di Keraton Bahari. Abah guru sekumpul itu madakan waktu Sayyidatuna Fatimah datang ke Rasulullah. Ini ulun anak minta tolong lawan pian, ada pembantu di rumah, sebab kan tamu sing banyakan juga Sayyidina Ali dengan Sayyidatuna Fatimah keuyuhan sidin. Ujar Rasulullah aja nakai ikam baca yang tadi itu juga subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Allahu akbarnya aja yang 34, subhanallah dengan alhamdulillah masing-masing 33. Itu ikam baca setiap hendak guring, insyaallah kuat saja. Nah, itu amalan kuat bebinian. Mau ulah wadai, mau ulah mana menyapu, bisukan sudah menanggar banyu, laki pengoler. Ini laki ini tempeleng karena dasar pengoler benar. Sempaknya aja tuh tuntung sempak pribadi ya, bini juga bungul benar kada tapi berpikir tuh bini kasihannya mana mau urusi kami anak tuh kulilingnya sudah bisukan menanggar banyu, kada sepang menanggar orang bahari panglah sudah bisukan bawa pasan ke pasar jam 10 sudah kada kerasaan tuh bebinian. Ini ongkong pengoler benar lakinya ini. Mau urusi kami anak, mana kami anak, kami abahnya, kami si coba di anunya. Pengoler benar. Kada pernah dilihat menyapu. Nabi itu menyapu, taulah, besa sapu. Nabi menggani manu bini. Menggani besa simpun begani ratik dilihat akannya rumah sampah karena bini purici cocok benar, dibiasakan bersih di rumah itu. Bau di rumah, kalau bau itu nyamuk ketujuh datang. Kalau bau itu malaikat kada mau masuk, rezeki ngaleh, paling kada kesehatan terganggu. Bau sampah itu termasuk, coba buka di Ta'lim Muta'allim, di antara itu di antara yang mewarisi kemiskinan. Orang menyapu rumah waktu malam, artinya siang kada digawinya dasa pengoler benar. Nah, itu perlu bersih nyaman itu. An-nadzafatu minal iman. Merigat mah urang rancak aja usang asik kada maksud kita tuh rumah tuh nak bersih, sampah jangan sampai 24 jam di rumah. Sudah cukup ibak bawa keluar. Lihat sampah wah buran di rumah lah nih, di rumah masing-masing. Lalu supaya kada uyuh tadi dibaca yang tadi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 handak guring. Itu bebinian kan uyuh kalau menggawi itu menggawi ini. Ente laki-laki nyamanai nukar sendok solusin. Berapa harga sendok solusin? 24.000 solusin yang bagus. Ya nyaman aja jika mencari duit 24.000. Bebinian yang memeliharanya tuh bertahun-tahun lebih uyuh daripada ikam nukar yang itu.
Jadi dihargai bini itu. Jangan dijadikan nang kayak budak. Siang dipukuli, malam dihantup. Ya kalau nang kayak budak bini, laki-laki kada tapi beres. Tapi jarang-jarang juga ada. Yang paling banyak bebinian yang memamai laki paling banyak tuh. Ya. Itu paling banyak. Banyak itu kalau yang makanya terbukti di lapangan yang paling banyak mati berdahulu itu laki-laki. Kenapa? Inya stres. Mana becari duit, uyuh, disariki bini lagi. Ya kalau tah. Nah. Tapi ada yang seikung, sidin happy terus, sekalipun bininya menyariki, hari-hari bini sidin menyariki, panjang aja umur sidin. Sidin merokok aja, senyum-senyum aja tetap mengopi. Oh, bini menyariki. Oh, bismillah. Senyum sidin sambil merokok. Bininya nyambati bungol, tambuk, babi jar. Senyum aja sidin merokok asik. Heran bubuannya dasar wali itu jar. Bubuannya kada tahu sidin tuli. Tuli. Pantas saja kada sarik sidin. Nah, makanya pian bubuan lelakian itu konsekuensi beisi bini siap disariki. Amun kada siap disariki kada usah bebini. Artinya ulah telinga tuli dimaklumi itu, dimaklumi. Lain aslinya gawian sementara aja itu. Kecuali inya selingkuh itu kada kau dimaapakan. Kalau hanya menyambiti itu marah sesaat. Jangan laki-laki jadi bebinian juga. Kutalak ikam bungulnya. Talak jar, talak orang hanya bermamai nangka itu aja langsung talak. Jangan talak mentalak itu jatuh itu talak itu. 3 macam ujar Nabi. Yang begayaannya bujur, bujurannya bujur juga. Nikah, talak, rujuk. Itu kada boleh. Pian tuh orang nih orang Balikpapan, Bapandir, orang Samarinda dah ke Pasar Rahmat ninya begayaan dengan kawal di muka Pasar Rahmat. Anu jar, bebinian di Pasar Rahmat nih biniku semuaan. Kutalak bebinian yang ada di dalam Pasar Rahmat tuh kutalak berataan. Perempuan yang ada di dalam Pasar Rahmat kutalak berataan. Nya begayaan sambil ketawaan. Sekalinya ada bininya di dalam Pasar Rahmat itu jatuh talak satu dengan bininya. Kada kau digayakan. Apalagi beristilah talak nyawa. Kalau mentalaknya bulik ikam kau dah mama ikam, suruhnya bulik bulikai bini, jatuhlah talak itu nyuruh bulik. Bisa jatuh bisa kada. Kalau nya beniat nyuruh bulik tuh mentalak di dalam hatinya, jatuh tuh ikam tadi beniat mentalak kawan bini kada jar. Aku memberi pelajaran aja jar. Kenapa ikam membeli pelajaran on bini ikam? Aku berapa tahun soal hendak kawin kada mau dikawinkannya. Nah itu lain muha. Jadi aku memberi pelajaran aja. Kenapa menyuruh seorang bini kada hakun di madu, kada mau di madu, dipaksa di madu, menyuruh bulik itu kada bujur. Ini ibadah. Nikah ini kan ibadah kalau tuh. Ibadah kalau nikah ini. Ibadah kalau nikah. Ibadah itu disuruh kita jangan sampai ria. Ria itu kada boleh orang banyak tahu. Makanya jangan banyak tahu. Amun hendak begini lagi karena ini ibadah. Moha. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Kita kembali ke sinilah, itu begayaan aja. Nah itu bacaan yang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, itu yang paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini Imam Muslim dan Nasa'i sahih hadisnya. Wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan juga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda qulu. Nabi kita bersabda qulu, bubuhannya beratan, oi baca ini naikam baca ujar Nabi, la ilaha illallah wallahu akbar.
La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Ma'ai ikam ni takajud takunahan. Berarti orang ni amalannya tuh la ilaha illallah wallahu akbar. Ujar Nabi tuh baca yang itu la ilaha illallah wallahu akbar. Wa qulu baca juga ujar Nabi subhanallah walhamdulillah. Itu juga. Atau lagi wa qulu baca lagi tabarakallah tabarakallah. Fa innahunna maka semuanya itu 5 macam la ya'diluhunna syai'un. Kada ada yang bisa, kada ada bandingannya apapun kada kau membandingi yang 5 macam ini. Yang mana bacanya la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah tabarakallah. 5 macam ini la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah tabarakallah. Bila dibaca tabarakallah, tabarakallah tu baraka yubariku, tabaraka tabaraka ya tabaraku. Tabaraka itu arti tabaraka itu Allah Ta'ala memberkahi banar. Nah, tuh, tabaraka itu fi'il baraka ditambahi tak tadi artinya dianu banar tuh keberkahannya oleh Allah Ta'ala, cepat banar berkahnya nangka itu tabarakallah tabarakallah. Ini yang 5 macam ini kada ada bandingannya bacaan tadi. Wa idzabtada fi syai'in, yang keempat wa idzabtada fi syai'in, apabila inya memulai pada tiap-tiap sesuatu, apa aja hendak memulai qala bismillahirrahmanirrahim. Inya membaca bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Bubuhannya berusaha memulai batu bara, memulai toko, memulai itu baca bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim 1000 kali. Hanyar baca salawat 1000 kali. Salawatnya yang mana? Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim 1000 kali. Membacanya bila ini kada boleh. Kalau yang ini amalan dari ulun dapat di Masjid Sunan Giri Surabaya waktu ulun kuliah di sana. Ada kiainya itu sugih yang membari. Ulun kada minta langsung bari sidin. Baca ujar sidin bismillahirrahmanirrahim 1000 kali, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim 1000 kali, supaya sugih. Majar amalan karena sugih. Biar bang amalan karena sugih, minta kepada Allah Ta'ala juga. Amun dapat, kada mungkin orang yang membaca nangka ini dapat gasan berzina, gasan itu, gasan ini, pasti gasan taat juga untuk akhirat juga. Dibaca nyaman juga kalau banyak duit. Bismillahirrahmanirrahim 1000 kali nyaman. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim 1000 kali. Dibaca kalau malam, siang, kada boleh, kada usah berpindah-pindah waktunya, dan kada boleh di kredit sekali hadap. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Anyar tuntung 1000 anyar Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Guru jar ulun ngalih banar, hendak begini kada tak kawin-kawin. Kenapa kada tapi ngalih. Nah, baca ini. Maka gasan murah rezeki jar yang ini tadi, gasan supaya banyak duit. Kenapa hubungannya dengan kawin? Muhae dengan ikam mengamalkan ini banyak duit, kawa duit tadi dipakai kawin. Nah, makanya minta doa dengan bebinian. Jangan ibu-ibu doakan saya mudahan tambah bini lagi, salah. Ibu-ibu doakan ulun mudahan banyak diisi duit. Sudah amin ujar ibu, padahal ibu tuh kada tahu kalau banyak duit aku pakai kawin kena, jangan pada wanita. Astagfirullahaladzim. Nah itu dibaca bismillahirrahmanirrahim 1000 kali, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim 1000 kali. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sidin bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu amrin dzibalin, tiap-tiap perkara yang berisi hal, berisi hal, memasang baju, memasang sandal, membuka lawang, membuka toko, itu berisi hal, ya kala.
Apa aja membuka acara. Nah, apa aja yang bisa hendak makan, hendak minum, itu termasuk ada halnya. Ada halnya. Kullu amrin zibalin, 3 perkara yang memiliki hal, la yubda'u fihi, di dalamnya itu kada dimulai dengan bihamdillah fahuwa aqta, dengan membaca alhamdulillah fahuwa aqta. Itu terputus. Ada riwayat bismillah dengan alhamdulillah atau dengan bismillah fahuwa aqta fahuwa abtar. Ada mengatakan apa aqta itu terputus atau sedikit barokahnya, sedikit barokahnya. Pian makan. Nah ini terakhirlah saudara. Pian makan wadai ini, wadai ini halal berataan. Ya, ini wadai halal benar, makanya yang halal perlu. Lalu kita makan ini, jadi energi, jadi kekuatan. Tapi kada ingat membaca bismillahirrahmanirrahim, kada berbismillah, ia tetap ada berkahnya, tapi sedikit berkahnya. Jika makan ini aturannya jadi jadi 20 rakaat, karena kada berbismillah 10 rakaat aja. Maka berbismillah itu berberkah. Lalu baca bismillahirrahmanirrahim masuk, tapi yang halal. Nah, itu yang halal. Ini wadai kada halal. Ini pintar-pintar aja kita mengkias bubuhan yang culas-culas nih. Nah ini kada menyambati orang melajari. Ini bujur-bujur dilajari nih. Ini wadai kada halal. Lah, wadai kada halal. Tadi itu kan halal, kada berbismillah tuh. Ia tetap dapat berkah, kenapa inya halal? Maka disuruh kita berbismillah supaya berberkah. Halal tadi berberkah. Ini yang kada halal kayak apa? Ini wadai seharusnya kalau nya halal tadi sebiji yang halus ini jadi 20 rakaat jadi energi. Lalu ini kada halal, masuk ke muntung kita, masuk ke muntung anak kita. Seharusnya ini kalau halal 20 rakaat, justru dengan masuk yang haram ini seharusnya kita sembahyang untuk 20 rakaat, justru min 20 rakaat. Kada ada keinginan untuk jadi tambah kada baik, satu mat aja lewat muntung. Membawa keberkahan lah duit tadi. Makanya jangan coba-coba mengambil duit orang. Apa aja tuh, baik secara umum ataupun pribadi, duit orang. Hati-hati itu kita jaga, ini umum lah, jangan tersinggung. Ini umum. Termasuk yang orang ampe-ampe sudah. Ini memang sebujurnya minta maaf ngalipang. Cuma kita kan sedikit-sedikit lingkaran setan yang ngalih prima kosa prima yang ngalih terputar-putar di situ dan ngalih di itu termasuk umul balwa, kemaksiatan yang sudah kada kawa lagi sulit dihapuskan. Yang mana main proyek kasihan bubuhan pengusaha kada kawa proyeknya itu keluar kecuali menyogok dulu dengan itu menyogok lah inya mengambil haknya kasihan amun kada proyeknya kada dikeluarkannya. Belum begawi orang sudah padahal sudah ada gaji. Kemana duitnya? Bukti akan. Kalau kada percaya takuni tetangga ulun tuh. Tahuinya tuh kisahnya. Itu kalau kada percaya inya dapat duitnya tuh di mana digunakan? Buktikan. Dasar duit kada baik. Pastinya bawa ke Jakarta beramian tuh. Maksiat, berzina kadang-kadang dipakainya ke Hongkong kemana. Duitnya jadi itu aja. Itu kalau duitnya. Apalagi dimakankan ke anak. Duitnya habis, dosanya tertinggal. Supaya timbul kesadaran kita. Ini ngalih disampaikan, tersinggung orang. Kayak apa? Supaya selamat. Makanya bercari, jangan khawatir. Jalur rezeki itu ada aja kalau kita mau, insya Allah selamat. Nah, barangkali ini dulu. Minta maaf atas segala kekurangan. Mari kita mendoakan Ananda Oni Prabowo bin Idaham Haji Izhar dengan Agung Jatmiko bin Tamrin Latif ya. Mudahan Oni berberkah usahanya dan juga Agung Jatmiko ini ya, dua-duanya ini sesuai dengan niatnya kita bacakan Fatihah dan juga mudahan juga pian baratanilah kita beratan jadi orang-orang yang
tambah lama tambah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tambah ibadah di penghujung hari tua kita. Yang umur 40 tahun sedang kalau sudahlah, yang 50 tahun kedusa lagi beingat dunia banyak-banyak, ke akhirat aja lagi. Yang 60 tahun keterlaluan benar kalau masih mengingat akhir dunia aja lagi. Kalau umpat campur banyak-banyak beingat awan Allah taala, beingat-ingat Tuha sudah kita Tuha. Beingat-ingat. Nah, mudah-mudahan beratan nih kabul hajat kita. Mudahan ananda uni ya, ingati kalau banyak duit lah jangan pelit lawan mama abah, di prioritas kalau berduit banyak on min tuha. Bari jangan bini aja disugihakan juga orang tua kita, sugih bini kita, sugih juga orang tua kita supaya hidup kita berberkah. Ingat kadada ikam kalau kadada orang tua ikam. Sababul wujud, sebab ikam ada itu karena mama abah, maka diganang mama abah. Ikam sampai mulai peler ikam tuh kada berbulu, sampai butuh ikam berbulu, sampai ikam gunakan butuh ikam tuh, itu semua mama abah ikam tuh memperjuangkan muhaai. Lalu kada mau diingat-ingat kuitan bini pang tetap dimuliakan bini itu, tetap dimuliakan bini. Tapi orang tua juga diberikan porsi. Min tuha sama juga kayak itu, min tuha baik-baik dengan min tuha. Ini dulu yang dapat ulun sampaikan. Mari kita bacakan Fatihah untuk Ananda Agung Jatmiko dan khususnya Oni Prabowo bin Idham Haji Izhar, mudah-mudahan kabul hajatnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwal wa taqdi lana biha jami'il hajat, tahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una bi 'indaka a'la darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rizqna rizqan halalan tayyiban katsiran mubarakan min haitsu la yahtasib bi ghairi ta'abin wala nasrin wal masyaqqah wa madarrah bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka ar-rahata 'indal maut wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma nas'aluka ar-rahata 'indal maut wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma nas'aluka ar-rahata 'indal maut wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma nas'aluka ar-rahata 'indal maut wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma nas'aluka ar-rahata 'indal maut wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Allahumma salli ala rasulika sayidina Muhammad. Allahumma salli ala rasulika sayidina wa habibina wa syafi'ina nabiyina maulana Muhammad.